Nyob zoo na, hnub no yuav los pab lub tsheb, lub tsheb no tsheb Xing Qus na, hnub no mas thiaj muaj ceem heev na, thiaj muaj ceem heev, koj qhib ces koj yeej pom lub hauv no ces yeej ntshaw pas muaj ceem heev hnub no yom. Lub no ces yuav tau keb na. Ces qhov no kuv mus saib ntawm tus thob kuan yom, kuv mus so ntawm no na, so ntawm no ces yeej yog hmoov li hmoov xwb yom. Cov no mas nws yog hmoov, ib yam hmoov khawb na cov no. Thaum qhov no ces thaum muab hle los yom, muab hle los saib ces cov xij no nws phiuj muaj ceem dhau na. Plaub lub cov no phiuj muaj ceem dhau lawm. Lub uas pais uas xij no twb yuav tu na, plaub lub uas pais uas xij no ces yeej tsis nyog, yeej tshuav tu xwb yom. Ces qhov no ces muab ntxuav tag ces coj los saib, qhov no ces tab tom yuav coj mus a na mais na. Cov no koj saib lub poj qhov no yom, thaum koj hle los nws plab npaum no na, nws phiuj muaj ceem no plab npaum no yom. Cov poj qhov no ces tau pauv tag nrho thiab cov pais no pauv tag nrho ib xus na. Ces qhov no ces las caj no ces kuj coj taab yom, coj taab tag nrho plaub lub, lub kheej loj na, yuav taab kom kaib khiav thiab maj tham tag nrho yom. Ces qhov no ces las caj ces kho tas na, kho tas tiv saib seb puas ncho los tsis ncho na. Ces lub no kuj cov pais lub no na, cov pais.